haleluya bathandekayo. Siyambonga nje uNkulunkulu losiholile, haleluya bathandekayo. Ingabona namhla sithendenesa ngoba usihole kwaze kwabala, haleluya bantwana. Ngikuthoba lokukhulu ngidawuqala ngikuthoba umoya longcwele lokhona phakathi kwethu, haleluya. Ngibe sengiyathoba ngaphansi kwematali bethu enkosini lokungibona beluse nasisibaya saseshalom, haleluya bathandekayo. Umfundisi babe Masilela banamake Masilela kanye nemndeni wabo, haleluya bathandekayo. Ngithobe encebini nasencelikwatini daNkulunkulu letikhona ekhatsendlini. Ngithobe bazalwane kubo bonke labakhona, haleluya bathandekayo. Ngikwethe igabanteni, haleluya bantwana. Ngiyanibingelela nonke ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, haleluya. Muhle Jesu nanamuhla kusihla wethembelini. Igama lami ngingumake, haleluya bathandekayo. Ngingulamahlalela makenyoni, haleluya bantwana. Akusiko lokumcoka lokumcoka nalokukhulu kunako konke uthi ngumntwana kaNkulunkulu. Igama lami libhaliwe encwadini yempilo, haleluya bathandekayo. Anginamahloni kufakazela livi laNkulunkulu, haleluya bathandekayo. Anginamahloni kusukuma ngikhulume ngalo uNkulunkulu lophila lakini, haleluya bathandekayo. Ngisho lowami lophila lakini, haleluya bathandekayo. Angisho wemuntu, ngisho lophila lakini, lele ngimbona lakini, lele ngambona lakini, lele ngisekumbona lampilweni yami, haleluya bathandekayo. Sembekile nihlane emalanga. Ngiyambonga nje uNkulunkulu sesikhona enkonzweni yabantu labasha, haleluya bathandekayo. Ngibabingelele nabo bantu labasha egameni likaJesu. Sibonga uNkulunkulu ebazalwane kulesimo lesimatima kangaka lelapho khona lesitha besiletha kwesaba silethele luvalo khona nyalo nje libe selibuya ngemandla okubuka ukuthi enkosi kodwa ngidamdisa kuphi, haleluya bathandekayo. Kodwa uNkulunkulu lonemusa uyasendela umusa njalo, haleluya bathandekayo. So sigcogcile sasuke emakhaya seyilapho kuvala ivi lakhe. Livi laNkulunkulu likhona noma ngabe kuliyana, noma ngabe kuyashisa, noma ngabe kunesimo lesinjani, noma ngabe kunekufa ekhaya, kodwa livi laNkulunkulu lihlale likhona, haleluya bathandekayo. Siyalidzinga futhi ngato tonke isikhathi. Ngilo lelisiketa kuphila, ngilo lelisiketa emandla, ngilo lelisisimamisako futhi ngendlela yonke, haleluya bathandekayo. Ngiyambonga nje uNkulunkulu labaqinisela kuphela lebe bangakhona usuke emakhaya bahlabhudele wetha lenjena lelapho khona kumiswe konke nemikolwa kwemiswa nemisebenzi ngalesimo lesilangaphandle, haleluya bathandekayo. Nasitawukhuluma kahle nasitawukhumbula kahle ingcebu yaNkulunkulu leDr. Ian Ndlovu, lo mprofethi waseZimbabwe waprofesaya ngalendzaba laSwatini, haleluya bathandekayo. Uthe masekwenteka ngoba nalokuthi maye yakhulunywa lendzaba lokufakazela ukuthi livi laNkulunkulu alibakhulume manje, uNkulunkulu akakhulumi info abese uyaliphikisa. Wethu kunye bazalwane uthandaza, uhlala emthandazweni lesikhathi liyabida. Ngithe ngisaphuma ekhaya ekuseni ngiphumele vele sevele ngilate ngazama ukuchothola indlela yonke. Ngafike ngangena e-filling station eSimunye ngazama ukubhatabhata ngithi kumbe kutawuba nebungcono lokudakwendeka. Ngaphinde ngaphuma ngathi hhayi asengichochode ngisenafike emaphiveni kwamala bese kwala ukuthi ngichubeke nendlela. Ngapaka imoto lapha eceleni ngatibuta ukuthi kodwa ngiyaphi ngoba nale mbili ngiyakhona angazi nalokuthi kume kanjani, haleluya bathandekayo. Kusenjalo ngasengiyathola i-green light kubaphathi besikolwa ukuthi angijike nje ngijikele khona lapha ngoba nakhona leli niyakhona akwekweneki akuhambeki, haleluya bathandekayo. Ngajika-ke ngabuya ekhaya, kodwa-ke nakhona lapho ngiyambonga uNkulunkulu umvikeli wami. Ngiyambonga uNkulunkulu lokuthi inengi ingodi lebekumele tenteke lelanga lanamuhla, kodwa ngiphakamisile isandla sakhe, haleluya bathandekayo. Futhi nakulokuthi kwenteke kanjena kude lokonakele, haleluya bathandekayo. Washo umprofethi wathi
wathi uNkulunkulu akajabule ngathi sivela seSwatini lokhu kuyinkomba sekuthi sekuphindathile ukuthi sithi position. Haleluya bathandekayo, khona uNkulunkulu ethembekile. Mawubuka kwendebe i-earthquake eMatimakati eTurkey, lelapho khona abantu bafe busakasaka nalamhla basaqhubeka bayafa. Ngiye ngibe nalokuthi enkosi, kodwa thina sisakhantiswa mnangu lokuncane kangaka, akusiko nalokuthi nine ilanga lonke leliphelele yini, kodwa sesivele sedlele entandleni lo. Labanye bangibonyekile bagcibeka, labanye bakatholakala, labanye basatakululwa. Haleluya bathandekayo, kodwa uNkulunkulu uyasendela umusa, setakuthubeka futhi asendela umusa. Haleluya bantwethu, wethu nginganxusha nje kakhulu intercessors uthandaza. Lithi livila uNkulunkulu encwadini yabaseThesalonika bekuqala chapter 5 verse 16 siye ku verse 18, lithi asithandazeni. Haleluya, sikhathi sokuthandaza. Haleluya bathandekayo, lithi asithandazeni nakwentela letinhlekelele letinjena thine labakholwa uNkulunkulu asingesabi salesesaki lokuthi lotamenda masinyana kanakulibala. Haleluya bathandekayo, sekusedvude. Haleluya bantwethu, sesiyayidla imihelo, sesiyabona ibonakaliso. Haleluya bathandekayo, wethu iposition asitifihleni bazalwane enqabeni lemuJesu, usasibalekele kuye ngato yonke ikhathi sidawuphepha. Akasho ukuthi asihlale ngweshana, usasitifakele wonke uze sizophepha. Haleluya bathandekayo, emavi ekuphila nemandla ekuphila atholakala kuNkulunkulu umthombo wabo bonke. Haleluya bathandekayo, anginachithi isikhathi Nkosi yami ukuthi kuphinde kubuye imvula njengoba sibona nje lokuthi isetawubamba kakhulu bazalwana, usho ukuthi namhla imvula seyiphelile, isetawubamba mbamba. Haleluya bathandekayo, asibukeni livila kuNkulunkulu bafishane lengitawufakaza etikwalo encwadini yaJeremiah chapter 18. Jeremiah chapter 18 sitawufunza nje amavesana lambalwa abazalwane. Sitawusuka nje la ku verse 1 sifike lapha ku verse 6. Haleluya bathandekayo, cela ngifundzele bazalwane bese atfolile Jeremiah chapter 18 from verses 1 to verse 6. Sitabe sikhulumela ngaphansi kwesihloko lesithi asehleleni endlini yembumbi. Haleluya bathandekayo. Jeremiah chapter 18 verse 1, sihloko sithi Jeremiah usendlini yembumbi. Leli livili lelefika kuJeremiah liphuma kuSimakatha lithi, yehlela endlini yembumbi. Ngulapho-ke lapho ngidakunikela khona umlayeto wami. Ngakho-ke ngehlela endlini yembumbi, ngamkhanza enda umsebenzi wakhe esondweni. Kodwa imbida labeyibumba ngelibumba yonakala etandleni takhe. Ngakho lo mbumbi wase ubumba lenye inhloko yembida, kwaya ngokubona kwemehlo akhe ukuthi ufuna ibe njani. Livi laSimakatha lase liyefika kimi lathi, awu wena ndlu yaka-Israyeli, ngingentengenda yini kini njengalokhu kwenda nombumbi, kusho Simakatha. Njengenkumba etandleni tembumbi ninjalo nanesandleni sami ninendlu yaka-Israyeli. Haleluya, cela umbongele mabelevi uNkulunkulu. Umuhle Nkosi ethambama, siyabonga abashoti bengcwele ukuthi nathi Nkosi sokuyasiphakela lona uNkulunkulu wethu. Sibonga babethi lonke livile liwakuwe uNkulunkulu, silungele kuphinda ngalo. Sho njalo incwadi yakho Nkosi ithi umuntu ngengaphile ngesinkwa sodwa, kodwa ngawo onke amandla naphuma emlonyeni wakho. Siyabonga kaNkulunkulu ukuthi namanje Nkosi sowukhethile ukusiphakela leli lambuleke Nkosi etinhlitweni tethu. Ngalo Nkosi sikhulise kwatini, ngalo Nkosi lungisisa ababelele sengahambi kahle empilweni tethu. Ngalo Nkosi sisonzele entandlweni yakho ngegama likaJesu. Siyabonga Nkosi ukuthi nembala livila lakho litawufika phakathi kwethu, likhiphe babe konke lokho nesiko kwakho bese liyafaka lokho kwakho.
ngegama likaJesu babe alingene babe lihlukanise umkanja babe nemathanga kwanise babe izinto lelicabango ngegama likaJesu Kristu siphilise ngalo uNkulunkulu wethu manje naphakade amen. Amen. Haleluya bantwana. Haleluya bathandekayo. Inzatshana lemfishana letayelekile. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwana. Lelivi leli lifika kuJeremiya liphuma kuSimakade lithi yehlela endlini yembumbi. Ngulapho ke lapho ngitakunikela khona umlayezo wami. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwana. Liyefika lelivi lifike kaJeremiya. Haleluya. Lokumnandi noma lokumjabulisako kaJeremiya uyakhona kwehlukanisa livi laSimakade. Haleluya bathandekayo. Wendela uliva malithi akehle ehlele endlini yembumbi. Wabe sewenda njengekusho kwalo. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwana. Lokungenda ngibe nalesiqiniseko sekuthi Jeremiya abekhona kwehlukanisa leli laSimakade livi. Haleluya bathandekayo. Ngoba betoba khona lelinye livi lebelingafike likhulume endlebeni yaJeremiya lithi yena na. Haleluya bathandekayo. Atholakale sekalilandzele kufanele sowulandzela livi lesitha lelapho khona betamyisa endzaweni lapha ufike abe sowufuna kwenduka khona. Haleluya bathandekayo. Kodwa uyakhona ulalela nani laSimakade. Haleluya bathandekayo. So wenda njengekuyalwa ngilo. Haleluya bazalwane. Jeremiya uyaliva lelivi lababe uNkulunkulu emva kwalokho uyayithatha instruction bese akehlele endlini yembumbi atothola umlayezo. Haleluya bathandekayo. Alimkhombisi noma ngayiphi nje indawo kodwa limkhombisa endlini yembumbi. Haleluya bathandekayo. Ngike ngacabanga ngathi uyathi kube mhlawumbe bekungimi bengitawuba nalombuto lothi leni endlini yalombumbi ho ngoba umbumbi akasuye nempriest akasuye nalonjanjani akasuye nalorecognizeekako kwakhe nje ukubumba imbinda noma ngetinzimu. Haleluya bathandekayo. Mhlawumbe bengitawuba nalokuthi hayibo yini vele lengiyoyifuna kahle kahle endlini yembumbi. Haleluya bathandekayo. Ngithini namuhla kusihlwa nginalokuthi uNkulunkulu nakasinike umyalo nakathi hambe sishonele asihambe solo siphilisa. Haleluya bathandekayo. Asihambe solo siba nemibuto. Haleluya bathandekayo. Asiconze lapho lasuke asifumele khona. Haleluya bantwana. Ngoba angeke eze asikhombise ukuthi asiyenzaweni sihambele lide suke anenjongo. Haleluya bathandekayo. Suke kukhona lokho lokumele akufeze noma ke suke kukhona lokho lokumele akulungisise ngempilo yethu. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwana. Nangu ke Jeremiya uyathatha inyathelo wehlele endlini yembumbi. Haleluya bathandekayo. Lo shonke endlini yembumbi ngiyacabanga ukuthi bengasikho nasetulu shonke umbele ukusendaze ngibuka ngalokho ukuthi lithi lelivi yehlela. Haleluya bathandekayo. Shothi Jeremiya besokubeka uthatha inyathelo ngaleso sikhathi wahamba waconza endlini yembumbi. Haleluya bathandekayo. Ulalela uNkulunkulu umcoka yebazalwane. Haleluya. Ndawutshela sibukeni lo verse 3 kuya ku verse 4. Ngakho ke ngehlela endlini yembumbi ngakhanza enda umsebenzi wakhe esondweni kodwa imbinda labe yibumba ngelibumba yonakala etandleni yakhe. Ngakho lo mbumbi wase ubumba lenye inhlobo yembinda kwaya ngokubona kwemehlo akhe ukuthi ufuna ibe njani. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwana. Namu Jeremiya uyehlele endlini yembumbi nakefika ufika uthola umbumbi uphishaneke nemsebenzi wakhe. Haleluya bathandekayo. Uyabumba tinziwo noma ke imbinda esondweni lebe asebenzisa. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwana. Ekufikeni kwakhe endlini yembumbi ufike uyambuka lo mbumbi asenda lo msebenzi wakhe. Haleluya bathandekayo. Ngiyathi ukuthi wafike wema wangakhulumi lutho ngoba bethikiwe umyalo utawuthola khona. Haleluya.
abathandekayo. Ngakho-ke wabumba lenye inhlobo yembida. Kwaya ngekubona kwemehlo akhe ukuthi ufuna ibe njani. Haleluya bathandekayo. Ngiyasibuka leskill sembumbi lasidisplay yabo lampilweni yaJeremiya. Uyadisplaya lokuthi noma ngabe lelibumba bese liphihlikile noma ngabe lembida bese yonakele. Kodwa ke njalo nami uyayithatha. Lona kusebenzisa lona lelo libumba. Haleluya bathandekayo. Alithi leli wabe sowuyalilahla noma wabe soyofuna leli. Lithi bathatha yona le. Haleluya bathandekayo. Wabe ayibumba kabusha. Haleluya bazalwane. Lithi wabe sowubumba lenye inhlobo yembida. Waya ngekubona kwemehlo akhe ukuthi ufuna ibe njani. Haleluya bantweni. Ngekubuka kwami ngempela lokuthi show ukuthi vele bengasiyo lekahle lena yekucala. Ngakho abe soba nalokuthi hayi kumbe nangayengedangeda. Mhlawumbe lokuthi ibe yi-round bekungayilungele. Mhlawumbe sengiyende isale yenta ngazuthi iba yi-over. Haleluya bathandekayo. Ngoba uyazi lokuthi lelihlobo leli lelibumba lifuna ngente info lekanjena kuyo. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantweni. Ibese ngiyabuka ke ngebuka kwami ngaba nesambulo bazalwane ngale verse. Haleluya. Mase ngiyabona lokuthi umbumbi umelela uNkulunkulu noma Jesu. Haleluya. Siyazi ukuthi labo ngibo labasibumba ngqandi. Haleluya bathandekayo. Ubese ukuthi la mhlabeni sibese siba nabo wasilethela uNkulunkulu labanye babumbi labagathela impilo tethu labagathela inziwo letingithi. Haleluya bathandekayo. Lokubafundisi nebashumayeli. Haleluya bathandekayo. Ngisho bashumayeli belivila uNkulunkulu. Haleluya. Angisho bashumayeli labahlambana kaNkulunkulu. Haleluya bantweni. Wasibekela bona la ukuthi kube nibo babumbi bethu. Haleluya bathandekayo. Ngase kuba lolithiwo noma ngelembida. Imbida ngithi bazalwane. Le mitimba yethu sonke la. Haleluya bantweni. Ngabe sekubuka le mbumbi lokuthiwa Jeremiya akehlele kuyo. Haleluya bathandekayo. Ngayibona lokuthi kusesonfeni. Haleluya bathandekayo. Noma ke kulapho kuhlanganela khona ebaKristu noma abafana baNkulunkulu. Haleluya bantweni. Ngiyona lembumbi leyo uNkulunkulu Jeremiya ambikela kuyo. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantweni. Sengiyabuka ke lokuthi bayasibumba abafundisi sisengekhathi endlini yembumbi. Nayi lelo lesesikiyo bazalwane. Njengoba sesifikile la endlini yembumbi bayasibumba. Haleluya bathandekayo. Basibumba ngokusondla ngelivi laNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Basibumbe ngekusiyana nangekusexwayisa. Nangekuphila impilo lethokozisa uNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Bayasibumba nangekusinikela imithandazo lelapho khona siva ngasise siyatsangana noma sesiyakhathala endleleni yemkhona. Haleluya bathandekayo. Kodwa kuyenteka siselapho endlini yembumbi sitholakale sesonakele noma sesiphihlikile noma sesinetimfa. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantweni. Uyasifikela lokho silandlini yaNkulunkulu uthi fole nje umzalwane sowuphihlika. Haleluya bantweni. Phihlike kodwa ula endlini yembumbi. Phihlike ula ndandleni talombumbi. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantweni. Ibese ngiyabuka ngetinfo letisenda sibe timbida noma sibe ngetinziwo letiphihlikile noma sibe ngetinziwo letinetimfa. Haleluya bathandekayo. Kwecala kungavumeli uNkulunkulu avocavoce lelibumba. Ude litokhona ukuthatha ishape lengilo. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantweni. Ude imbida ibe kahle. Siyathi ukuthi kumele ijike nasemlilweni. Thina asifuni ukungena emlilweni. Haleluya bathandekayo. Thina siyala ukungena emlilweni wesikhashane. Kuze sitokhona phela kuphuma singiletinziwo noma singiletinbida bese kubumbeke kabusha. Haleluya bathandekayo. Siye sithi singafakwa laphathela ngaphi sive ngathi hayi khona kusesiko. Haleluya. Ngalisolo ukubunjisiswa lenziwo. Haleluya bathandekayo. Suke liphekisiswa ukuze lingatogcina linaletimfa. Haleluya bathandekayo. Ngani siyadinga phela lokuphuma silolongekile lakhathe emlilweni. Haleluya bathandekayo. Baye bathi bazalwane bangangena emlilweni lesikhashane
beve ngathi hayi khona ayikhona into yabo masilela siyakhwesha thine lapha ngalisolo nginanathi inkinga kuyangilandzela haleluya bathandekayo ngabe suke uyothandazela ini lapha haleluya bantweni awuthi ngeke ungena uNkulunkulu kube sekuvele kuyalunga konke nje ngaleso sikhathi akathi nalombungi asakumbile abeso yakubeka nje lapha athi hayi so right so kwakhile nje sekuphelele haleluya bathandekayo mina bese ukujikisa emlilweni haleluya bantweni kube so yanolongeka haleluya bazalwane ngize ngakhumbula indzaba yebantwana baka-Israyeli mabaphuma eGibhithe nakabakhokha uNkulunkulu eGibhithe beyikhona indlela lemfishane lebe amabahambisa kuyo basheshe befike futhi leveni lesethembiso kodwa wathi uyababuka uNkulunkulu wababona lokuthi baselibumba lelisadzinga kubunjisiswa haleluya bathandekayo basadzinga kumoldwa kahle ngingaba babe sobahambisa ngendlela lenze letabandlulisa ngasehlane nalabantu awufike bahlangane nemlilo bahlangane nalo lonke hlobo lwemlilo lubahashule haleluya bathandekayo luthi lusabahashula abesoya baphuma keNkulunkulu lokuthi vele bamhlobo luni lwetinziwo haleluya bathandekayo bayafuna yini lokubunjwa kabusha haleluya bantweni noma solo banalokuthi bona abafuni ukujika emlilweni haleluya ungabonisi livila uNkulunkulu lalabala ukujika emlilweni batholakala bafela ehlane bangefike eveni lesethembiso haleluya bathandekayo haleluya bantweni wesibili ke lenkubukile ngibuke ukuthi ukhathalela tinfo telive kunekukhathalela kwenkosi haleluya bathandekayo sitithola sitinziwo letiphilile noma sitinziwo letinetimfa ngekuthi sikhathalela tinfo telive kunekukhathalela kwenkosi haleluya bathandekayo encwadini yase-2 Timothy chapter 2 verse 3 uthi bantu batawutithandza bona batsandze nemali batsandze netinfo tabo kwendlula uNkulunkulu haleluya bathandekayo siyababona vele batikhonile tinfo tabo haleluya bantweni bakhathalela lokhu kwelive lokhu kwesikhashana haleluya bantweni abakhathaleli nakuya lenemphumela lotawuba wenguna phakathi haleluya bathandekayo kuyasenta ke lokho sitithole sitinziwo lesetonakalako sithole sesitinziwo letiphihlikayo haleluya bathandekayo nake kakhulu imali yakho haleluya bantweni yena imbonge uNkulunkulu lokuthi angisuye nalo muntu lonemali imali lenayo leyenele nje ukuthi ngithathe esandleni sifake emlonyeni haleluya bathandekayo ngiyabonga ukuthi akakuvedelile indvodla ngoba bese ndawuthatha dona isale sengikhuleka dona haleluya bantweni emva kwaloko leludziwo lolungimi lube seliyonakala haleluya bathandekayo lapho kuthi nakabuka uNkulunkulu asibothi uselandiphesha njani ngoba seninema-cracks amanengi haleluya bathandekayo kodwa nalo aluvumi lokuthi anivocavoce uzatolibumba kabusha haleluya bathandekayo kwesithathule ngibukile ngibuke ungadifaki liwonke emthandazweni haleluya bathandekayo kuyenteka emthandazweni ungadifaki liwonke usale nje ushaya kweshana haleluya bathandekayo usale sowentela nje lokuthi sothi nje wala sowuyedlula akhona haleluya bathandekayo angikhulumi ke mangabe tinfo ihamba kahle uthi ugibela nje embhedzeni uthi Nkosi ngiyabonga ungigcinile ubhodle letumbutamula kwesuthi kakhulu wena mnene haleluya bathandekayo uthi hey Nkosi sengilala ubutenweba haleluya bathandekayo ngakhona ifaka yonke emthandazweni haleluya bathandekayo yafuna uNkulunkulu sifake emthandazweni liwonke haleluya bantweni thandaze nabo lokusuka lekujuleni kwenhliziyo haleluya bantweni akafuni lokuthi basukuphuma emagama lalela amaningi lalide thandaza nje nabo lokusuka lekujuleni haleluya bantweni ungendeli lokuthi uyakisengendlula nje izemfuna kulala futhi mina haleluya bathandekayo kuyasendeke kalela ke lokho bazalwane ngaleyo ndlela ukubona lokuthi hayibo loludziwo selonakele seluphihlikile haleluya bathandekayo izame ukubuyisana naNkulunkulu kuzabe khona ukubumba kabusha haleluya bathandekayo kuye kumeletelwe sizilo kubazalwane
kodwa abazalwane bangatihluphile kuhlupha. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwini. Bangatihluphile nangokuganzaya lenyama. Ngoba lenyama lesiphila kuyo ifuna kwayo. Haleluya bazalwane. Namoya ufuna kwakhe. Haleluya. Wethu siphilela ukuthi siganzaye imihla nemalanga. Haleluya bathandekayo. Iyavuka inyama ikutshele ukuthi hayi uyathi mawungenta kanjena kungabe kukahle. Namoya abelesela athi cha ungakwenda kusikahle. Haleluya bathandekayo. Ngiyengikude ukuthi kodwa lo mzalwane longazili yena lohlala hikela konke utambula yini uNkulunkulu la kuyo. Ngoba ngesikhathi lenyama uyincishile ngesikhathi uNkulunkulu avela abambulela info letinene. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwini. Kwake kwenteka ngalelinye ilanga ngabanjwa ukugula. Haleluya bathandekayo. Mangibanjwa lokugula lokho ngikhumbula kahle bengihleli banegula bese ngithatha lechi bazalwane. Haleluya. Bengihleli fikelwa ukuphehlela lokukulu lokuthi uzumakhona ukucontrola kube phehlela nje kwesikhashana kube ngazi ukuthi kukhona lokungihishile. Haleluya bathandekayo. Phehlela ngoba ithi bese ngiphelelwa nangemandla. Haleluya bazalwane. Bese wengasiko ukuphehlela kwemkhuhlane bekufika nje futhi kufika nje. Haleluya bazalwane. Kodwa ngathi ngisahlanganyele kulelinye libandla besithethe ifasting ya 21 days. Haleluya bathandekayo. Kulo 21 days besinedikhathi lebesisebenzisa besidla emafruits and vegetables only. Haleluya bantwini. Kunesimanga lesayendakalela lapho. Haleluya. Ngathi ngisandelalele bekusuka kufunza livi. Mase ngiyalalala endlini uyabona lokuba half asleep. Ungalali lokuthi ulele. Kube half lololele. Haleluya bathandekayo. Mase ngiva kuqhamuka lokukhwehlela levela komoya. Ngaphelela. Haleluya bathandekayo. Abese ngiyahlanda. Mangihlanda levela komoya ngayiva lemvo naleliphunga belinuka lona. Haleluya bathandekayo. Ngayibona ngabathe ngiyayiphunga beyisikitiki yesabelo. Haleluya bathandekayo. Ngisesekhona lapho kulobo bomnyama ngase ngivalivi. Lithi uyabona ukukholwa ukuthi baze bakusida. Uyabona ukuthi sowuphumulile. Le mfona nale beliphethe bekumele kuthiwe ngekhamba kwesikhathi une-TB. Ngathi nangiva nawe bafisa ngiyaphaphama. Haleluya bathandekayo. Ngathi nangiphaphama ngathi yenkosi maye uyadenda tifo ngendlela yakho lofuna ngayo nangendlela yakho lothanda ngayo. Ngagcwalisa nje ukubonga uNkulunkulu ngelapheka ngaphila completely bazalwane. Wamsida uNkulunkulu. From there zange kuphindze kumbambe. Futhi ngavele ngasho ukuthi wena sifo sowusele kanjalo sowuphumile empilweni yami. Haleluya bathandekayo. Ngiyibe nanokuthi lapha selakawaboni emandla aNkulunkulu. Hey angathi nkosana ukuthi batawushona. Sendele uNkulunkulu tifo letindlela letinkulu sajabula phambi kwakhe. Haleluya bathandekayo. Ngavuka phamisa nje igama laNkulunkulu. Ngamthumisa uNkulunkulu ngathi yenkosi tifo letinkulu yasendela through fasting and prayer. Haleluya bathandekayo. Ngamcela uNkulunkulu nasisangena kule fasting bekungiyo into lebeyikhathatha lo moya wami. Ngathi yenkosi ngisacela manje ungikhweshisele nawo. Haleluya bantwini. Wakukhweshisa ngaphila from there. Ngizayibeka sesemncane na 2 years. Haleluya bathandekayo. Wakhwesha from there kuze benamuhla. Haleluya bantwini. Mina lokuthi nje ngiyambonga uNkulunkulu ngaloko. Haleluya bazalwane. Ngiphakamisa emandla ekuzila nemthandazo. Lebazalwane uNkulunkulu sendele tifo letindlela letinkulu sajabula ngekuzila nangekuthandaza. Haleluya bantwini. Kuliqiniso lokuthi ngesikhathi lenyama uyinikele kuye uyavela ngathi tonke imikhathi akwendele umusa. Haleluya bathandekayo. Kuliqiniso sida uNkulunkulu silinziwe letiphilile letinetimfa. Kepha akathathi leliphumba alilahle. Haleluya bantwini. Uyaligcova luze luhlangane. Abeso yamthatha akhenenye ihlobo yembida. Haleluya. Nakabuka lokuthi lena lebe ayakhile ungathi beyingalungi kahle. Abeso wakhala
lo ntawulunga haleluya bathandekayo kube sabuya ke kwemehlo akhe ukuthi ufuna ibe njani le mbida haleluya bathandekayo uNkulunkulu wethu wethembekile akalahlali haleluya bathandekayo haleluya bantwini haleluya bathandekayo nalena futhi imbida leseyilahlwe etaleni uyayibumba kabusha ibuye lisebenze haleluya bathandekayo ngoba lenye ithi ngalama cracks lamaningi nalobonakala ibe seyathathwa mhlawumbe ijikijebe lapha etaleni haleluya bathandekayo nayo ilungelo ukuthi ingabufa into kwakhiwa kabusha ikudlwe kabusha haleluya bazalwane namhla sihlwa ngalombuto lothi nguyiphi ke imbida lelahlwe etaleni haleluya bathandekayo imbida lelahlwe etaleni ngiyifananiswa nemizalwane ifanisa nemizalwane lovumela inkinga noma ngetimo letithike imengame haleluya bathandekayo kube angagcine akwesha la ndlini yembumbi haleluya bathandekayo kungaba umzalwane lothi nje akathinseka kancane endlini yembumbi eve ngathi angajuba nje kuda la ndlini yembumbi haleluya bathandekayo kanti kudzinga uqinisele ngoba nabafundi baJesu akuzame kube mnanzi akuzame kube lula yebazalwane kubo kuphila bebehlelwa dimo nabo letimatima bebehlelwa tinhlobonhlobo tetilimo boPaula nabo Silas baze batholakala bahlushwa bashaywa baze bavalelwa nasejele kepha baqinisele evangelini haleluya bathandekayo haleluya bantwini bebaphihlidwa ihla yonke nemalanga kepha immediately befika endlini yembumbi bebakhiwa kabusha haleluya bantwini kuvalwe tonke letimfa labahambe babanado haleluya bantwini haleluya bathandekayo mina lokuthi nje uNkulunkulu unawo emandla ekwakha kabusha imbida letinetimfa haleluya bantwini sibazalwane siyaba netimfa futhi lufa aluveli nje ukuthi bhebe luqala kancane haleluya bazalwane lugcine sekuze kufike esigabeni sokuthi le mbida seyingaze icheleke haleluya bathandekayo nesitha naso siyasibelesela naso sikhuluma emaqhinga ekusikhokha endlini yembumbi haleluya bathandekayo ngoba siyazi ukuthi nasesifike khona impilo yethu itakwendiwa kabusha sibe didaba letisha sibitwe ngokuthi sitindlalifa sibitwe ngokuthiwa sinemadvodzana aNkulunkulu haleluya bathandekayo haleluya bantwini siyahleba sitha siyakufaka ekhathi endlini yembumbi sibe sesiphinde siyakukhokha sona haleluya bathandekayo asathi umbumbi usafuna ukubumba kabusha kodwa wena ngoba sowulalelele iphimbo lesitha ithola sowufreshile endlini yembumbi haleluya bathandekayo khona ukuthi ngalesinye isikhathi bekasabumba letinye atitshele ukuthi nawe itakufika yakakitheni ukuthi akubumbe uthi usehledi ubona solo ukuqhubeka nemakrex uve ngathi ngabe soyaphuma haleluya bathandekayo kanti ufuna ukuthi mhlawumbe kusasa lokusaka bekamvukela lelenguwe imbida abumbe yona haleluya bantwini silahlele emathuba sisendlini yaNkulunkulu haleluya bathandekayo haleluya bantwini mina lokuthi nje namuhla kusihlwa asivumeli kwehlela endlini yembumbi kude sitothola kwakhiwa kabusha haleluya bathandekayo ungakayi endlini yembumbi angeke ukhona ukubona uthi umhlobo luni wembida ungilena lephihlikile noma ungilena lenelufa haleluya bathandekayo uzutokhona kusitakala yehlele endlini yembumbi haleluya dawuthi ithole lokuthi ungiyiphi wena imbida haleluya bathandekayo ube soyathandaza thandazela emandla aNkulunkulu uthi akakusiza kuvalele timfa noma akakusike akwakhe kabusha haleluya bathandekayo lebhidlita lembile iyonakala ayibhidlita iyabonakalela akasokuyayithatha yena dova kahle lelibumba uyayakha kabusha haleluya bathandekayo haleluya bantwini livila uNkulunkulu lithi kuba nenjabulo nenhlokomo ezulwini uma sowona siphenduka haleluya bathandekayo uphenduka kanjani ke uphenduka ngekuthi uthi masothi discoverile
lokuthi umhlobo lwembila ube sowehlela endlini yembumbi ufike uyabumbeka. Haleluya bathandekayo. Sekephetha nje bazalwane. Ngicela sibuye ngafishane lo verse 5 kuya ku verse 6. Levi lasimakathe laseliyefika kimi lathi, awu wena ndlu yaka-Israyeli, ngingekelenda yini kini njengalokhu wenda lo mbumbi, kusho simakathe. Njengelibumba etandleni lembumbi, ninjalo nani esandleni sami, ninendlu yaka-Israyeli. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwethu. Angijabulisa kakhulu lamazwi ngoba nakasefika Jeremiya abuka yonke lento leyendekako. Ngiyaphila ukuthi ekugcineni baselembuleka nakuye lokuthi yini kahle kahle simakathe labe afuna ayibone lapha. Nawo umlayeto lese amniketa wona. Haleluya bathandekayo. Xa wamniketa lo mlayeto lo angakakhulumi lutho simakathe ukuthi ngiloyo-ke lo mlayeto lebe ngikubikela wona eJeremiya. Haleluya bathandekayo. Ufike wawubuka la eJeremiya wase uyabona ukuthi kukhuluma nekwenta kwaNkulunkulu lo. Haleluya. Haleluya bathandekayo. Ingakho-ke simakathe la kulo verse 5 nalo verse 6 usiniketa i-assurance ukuthi nasehlela endlini yambumbi utayiguqula impilo yethu. Asibumbe kabusha. Haleluya bathandekayo. Utasibumba kabusha. Haleluya bantwethu. Usibumba kabusha usho ukuthi nasingena kuye liwonke utawupheshisa insisi, apheshise kithi inhlupheko, apheshise kithi inyembeti teminyaka. Haleluya bathandekayo. Abesofaka kithi injabulo nekuthula. Haleluya bazalwane. Afake ukuthula nenjabulo empilweni yethu. Utawufaka nengoma lensha emilonyeni yethu. Haleluya bathandekayo. Ingabe sabe sesidala letishi sekasibumbe kabusha wasenda sababasha. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwethu. Haleluya bathandekayo. Kabe sekasibumbe kabusha uNkulunkulu. Haleluya bantwethu. Kwethu kunye lokumele sikwenze ulalela livila simakathe sibe sesehlela endlini yembumbi siyothola khona impendulo. Haleluya bathandekayo. NangiJeremiya ufike wayithola impendulo endlini yembumbi. Haleluya. Konke sihlala konke lokhu kwendeka uma sawuhlala emthenzeni yesandla sasimakathe. Haleluya. Emthenzeni yesimakathe ulandlini yembumbi. Haleluya bazalwane. Sivume ukuthi simakathe asibunge kabusha. Haleluya bazalwane. Sivume kuba ngulowo la kufunako yena. Haleluya bantwethu. Nakathi ukubumba uba yisekli uvume, nakathi ukubumba uba yi-oval uvume. Haleluya bathandekayo. Asihlaleni kuNkulunkulu. Uyasifuna uNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Uyasifuna leti mpilo yethu atokhona lokusiniketa i-direction. Sokhona kuhamba nge-direction levela kuNkulunkulu. Ngoba uma sihambela nje ngokwethu sitatithola sesihlwathile, sitatithola sesingena nalapha siyophuza emankundane, sitatithola sesingena nasemanyeveni bazalwane, siyekela indlela lengiyo. Haleluya bathandekayo. Nalokuthi nje siqhubekeni siqiniseleni sekusedlule la siyakhona. Haleluya bathandekayo. Nalokuthi esisithubeka sidala endlini yembumbi tasibumba uNkulunkulu ngamunye nangamunye. Haleluya bathandekayo. Utawubona yena lokuthi ngiyiphi shape lesifanele. Haleluya bathandekayo.